Kwraksalo Amtolini Sabrum Laharo TR01BW0515 marini khungsa malkhungo manjakha bosta kaibrwi sidi kwran. Patimungo malkhungni driver no arrest khlaikha Amtoli thanani police. Bini mung Akash Bormon, tongthai Modopurni Konabara amchaio. Kwraksalo Anti Narcotics Branch ni SP Shyamananda Sharma, Amtoli SDPO Parmita Pandey, Amtoli thanani OC Paritosh Das ni twidulmung bai Amtoli thanani Sabrum Laharo TR01BW0515 marini khungsa malkhungno bathaknani bagwi sign phunukmani. Phiyaba police no nukkheno malkhung bathakyawi Bishalgarh phaising malkhung dowi kharwi thangkha. Aboni bagwi a malkhungno riphrinani chengkha police. Paithago Chumani bazaro sogwimani yagulo malkhung yakarwi kharwi thangnani naimani driver. Phiyaba bono riphrigwi romwi narwkha police. Aboni yagulo malkhungo naitugwi manjakha bosta kaibrwi sidi kwran. Bosta kaibrwi bisingo tongo 94 kg sidi kwran. Patimungo malkhungni driver no arrest khlaikha Amtoli thanani police. Bini mung Akash Bormon, tongthai Modopurni Konabara amchaio. তো এখানে 2টার সময়, দুপুর 2টার সময় আমি একটা খবর পেলাম, আমাকে যে ফোন করেছিল যে এখানে ভেজাল গাড়ি আটক করা হয়েছে। সেই অনুপাতে আবার আমতলী থানার ওসি স্যারও আমাকে ফোন করলো। এসে দেখলাম এখানে গাড়ি ভর্তি গাঁজা, প্রায় 94 কেজি হবে। আচ্ছা। আর যে গাড়ি চালক, তার নাম হলো ঠিক, আমি এখনো ঠিক, হয়তো আকাশ বর্মন, বাড়ি কোনাবন। আচ্ছা। এই সাইডেই হবে। এটা ছিল অল্টো গাড়ি। যাই হোক, এখন পর্যন্ত আমরা সমস্ত দেখলাম, প্রায় চারটা বস্তা ছিল, 10-12টা ছোট ছোট প্যাকেট করা ছিল। এগুলোর মধ্যে 94 KG, total 94 KG আটক করা হলো। চৌমুহনী বাজার ঠিক মাঝখানে, রাস্তার মাঝখানে এটা আটক করা হলো গাড়িটা সহকারে। সদর এসডিপিও এখানে ছিলেন, আমতলী এবং আমতলী এসডিপিও এবং আমতলী ওসি সাহেবও ছিলেন এখানে, আরও অন্যান্যরাও ছিলেন এখানে। আমার নাম শ্রী অলোক চক্রবর্তী, আমি এখানকার বিক্রমনগর তহসিলের তহসিলদার। এবং তদন্ত ভালোভাবেই করছে ওরা, এবং আমাদের তো এখানে উইটনেসও নেওয়া হলো, সমস্ত জায়গাতে আমরা সই করেছি। দেখা যাক পরে কী করে তারা। ইয়েস, ফরেন্সিক টিমেও তারা একজন, দুজন তারা লোক পাঠিয়েছে, তারাও এখানে পরীক্ষা করছে। NDPS Act kerongo FIR naharmani yagulo patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitugwi naitugwi tongo police. Srangsalo remand sanwi bono dorbar nogo tisanai police. Bishalgarhni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang.